Kɛ ɣöö tet ŋuan thi̱n ti dee cär kɔn dee kɛ yar kɛn. Dee kɔn a bac gua̱a̱n ɣöö ŋa̱l a cäätdan ɔ. Ce̱tkɛ min tɛk ɛ naath ti ca jɛ luäŋ kɛ mi ŋa̱c kɛ cɛ gua̱a̱n ɣöö ŋa̱l la Kuoth yɛ. Ka tëk. Nɔ mi ci Kuoth Nhial jɛ tëëdu cɛ ker kä cɛ ji̱ nyuɔth ɣöö a ji̱ raandan walɛ. Nöŋ mi derɛ pɛr. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ɣöö guäth ɛmɛ rɛy rieni Kuɔth. Ci di̱n ɣöö ca kɛ lat. Di̱n ɣöö ca kɛ liŋ. Kɛ ɣöö te ri̱ŋ mi ca lar Timothi kä la mal ni ti̱em kɔn diaal ɣöö nɛ. Ci Puɔl jɛ Timothi cɛ jiök gua̱a̱n ɣöö länh rɔɔdu rɛy lat ɛmɛ. Kɛ läthu kɛ rɔɔdu thi̱n bi nɛy ti liɛŋ kɛ ji̱. Amäni puɔ̱nydu bi kän. Ci di̱n ɣöö ca kɛ lat. Di̱n ɣöö mi ca kɛ liŋ nɛy ti liɛŋ kɛ kɛ tɔ̱ bikɛ kään kä ram mi lat kä mɔ mi liŋ ɛn ti latdɛ bɛ kään. Aleluya. Aleluya. Amen. Kɛ ɣöö ci kɔn bi jɛ topic in go̱o̱rä banɛ nyiee ɛ kɛl mi a guäth ɛmɛ mi go̱o̱rä jɛ gɔaa nɔ dee cop lɔcdan kɔn diaal. Duno kɛn diaal tekɛ meaning kɛl duno kɛ rɛw. Mi cä wä car kɛ rɛy tëëkädä la dual puɔ̱nydä kä la jiäkä jɛ gua̱a̱n wä nɛnɛ. Gua̱a̱n ŋukä bi Kuɔth ɛ bä ŋa̱th thi̱n. Tekɛ wä da̱ŋ rɛw ti go̱o̱rä banɛ nyuɔ̱th rɔ kɔn. Wä kɛ ɣöö lia̱a̱ kɛnɛ guut ɣɔaa. Kɛn ti̱ti̱ go̱o̱rä ban lat. Kɛ kɔn nɛy tin la ji̱ kɔaar Kritho ci kɔn nyuur baŋ tɛkɛ mi lip kɔnɛ. Lip kɔnɛ kɛ ci kuäär la kɔn gua̱a̱n ɣöö bä luny jɔk. Ɛn luny kua̱r jɔk. Cɛ la naath ɛ jɔc kä nɛy tin Kritho ni dee la gua̱a̱n ɣöö ka̱n tɛɛkä kɛ. Kɛ ɣöö cɛ tekɛ nyuun ni ca nyuɔ̱th kɛn ɣöö mi wiaa ti̱ti̱ wiaa kɛ nɛn bia ŋa̱c gua̱a̱n ɣöö ci ben gat ran cɛ thia̱k. Aleluya. Aleluya. Amen. Ɛn walɛ cäŋ lɛn kɔn te rɛy luaak Kuɔth kiɛ te kɔn rɛy gua̱n diaal te kɔn thi̱n ŋäc kɔn ɛ Yecu ram luny jɔk. Bɛ dhil luny jɔk. Kä kɛ ɣöö bɛ dhil luny jɔk ɛ gua̱n ŋukä bɛ kɔn kulɛ ŋa̱th thi̱n rɛy kä tin diaal te kɔn thi̱n. Ɛ jɛn go̱o̱rä ban la̱r kɔn. Latdɛ jɛ rɔɔdɛ kä latdɛ jɛ yiëë kɛ kui̱ ko̱o̱r dee tëk. Derɛ jɔɔc kä nɛy tin go̱o̱r tëk. Kɛ ɣöö min cuc naath ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ mi cieŋ naath. Ɛ kui̱ naath mi la destiny. Cikɛ mɛ te kɔn duel gɔr kä University of Gwendel mi kui̱ raan ɛ gua̱a̱n ɣöö min bɛ wä la̱t kɛ kɔr kuenädɛ kiɛ kɛ kɔr kä ɣöö mi ca pa̱a̱th rɛy duel gɔr kä guäth ɛmɛ mi kui̱ jɛ. Derɛ a meaningless gua̱a̱r ɛmɔ. Aleluya. La student kuën kɛ ŋäc ɛ tin kuɛn ti mi wɛt ɛ kɛl mɔ ben ba jek. Kä kɔn kɛ kɔn student ti li ben kuan Yecu Kritho kuɛn kɔn Bible. Ɛn Bible in kuɛn kɔn ɛ mi la mak ɛn jek kɔn ɛ ciaŋ cuŋni. Mi canɛ ciaŋ cuŋni canɛ jek rɛy rieni Kuɔth. Banɛ ŋa̱c gua̱a̱n ɣöö ram mi lɛ cuŋ ram ba ben kän. Aleluya. Amen. Mi canɛ nɔmɔ canɛ jɛ wi̱i̱ ŋa̱c gua̱a̱n ɣöö mi te thi̱n kɛ kɔn student ti liŋ ni ɣöö bikɛ pa̱a̱th kɛ cäŋ mi bi ben kɛ Kuäär Yecu Kritho. Duundɛ dee kɔn lar ɣöö kɔn duɔ̱ɔ̱p bi pa̱a̱th kɛ kɔn. Kä ŋun ti dee kɔn gat kɛ kui̱ kɛ ci kɔn dee cop kä min go̱o̱r kɔn. Te ti ŋuan thi̱n. Ɣöö kä kɔn diaal duɔ̱ɔ̱p ɛn matdä ti̱ti̱ kɛ jɛ. Ala rɛy kä tin diaal lät kɔn kɛ thil ram mi ŋäcɛ gua̱a̱n ɣöö cäŋdiɛn bi yiëëdä bɛ bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Thil. La ni ti ŋuan a raar gua̱a̱n ɣöö lia̱a̱ thil ɣöö guut ɣöö lia̱a̱ jɛ la guut. Yes, ca guut nhɔk. Ɛn lia̱a̱ a kua̱r guut kä ram in cɛ guut kä jɛ mɔ. Ɛ guut in guɛc kɛ nan a naath a ku te ni jɔk thɔŋ mi. Ɛ lia̱a̱ thil ram mi ŋäc cäŋ li̱eth ɛ kä kɔn diaal mi bi ji̱ lar gua̱a̱n ɣöö nɛ cäŋ bi li̱w kä jɛ nɛ. Aleluya. Thilɛ ram. Duundɛ ci Kuäär Yecu cɛ naath kulɛ jiök rɛy ŋi̱i̱cnikɛ diaal tëë la ŋi̱i̱c thi̱n. La jiök naath gua̱a̱n ɣöö rial rɔ̱kun kä kɛ ɣöö ci ciaŋ Kuäär Nhial jɛ thia̱k. Mi cɛ wä wee ŋi̱i̱c kä piɛl. Mi cɛ thuɔ̱k ŋi̱i̱c kä piɛl yɔ bɛ jaak ben jiök niɛk rɔ̱kun. Kɛ ɣöö ca lo̱ckun bi naŋ tin go̱o̱r ɣɔ̱k. Aleluya. Mi cɛ ŋi̱i̱c kä piɛl bɛ na ŋi̱eec bɛ kɛ jiök gua̱a̱n ɣöö rial rɔ̱kun kä kɛ ɣöö ci ciaŋ Kuäär Nhial jɛn cɛ thia̱k. Mi cɛ thuɔ̱k ŋi̱i̱c. Kɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ gua̱a̱n ɣöö message di bɛ ba̱ny nɛy ti la ja̱a̱kɛ kɛ jiök niɛk rɔ̱kun. Mi niɛk rɔɔdɛ ɣöö tɛk ti ŋuan ti a nhiamdɛ. Bi rɔɔd kulɛ niɛk. Let's say mi jäl rɛy duɔ̱ɔ̱p. Kä duɔ̱ɔ̱p tɛkɛ kui̱. Ci riwdiɛn cikɛ nɛn diri ja̱a̱k la niɛk rɔɔdu. Kɛ ɣöö diri yɛ diw gua̱a̱n ɣöö ji̱n a bi pɛn kä kuɔɔk nɛy. Aleluya. La Yecu na jiök rɛy ministry dɛ kɛɛliw thilɛ gua̱a̱th mi cɛ mɛ naŋ bɛ kän jɛ na jiök niɛk rɔ. Ɛn ɣöö niɛk rɔkun ŋäc Yecu gua̱a̱th mɔ tɛkɛ rɛw ti liɛp naath. Rɛw ti liɛpɛ naath ɣöö liɛɛr ran, liɛpɛ ran ɛ jɛn mi nhiam kɛ ɣöö mi kui̱ci cäŋ in bi li̱w kɛ ji̱. Ɛ kɛl mi bɛc bɛc mi cä wä car jɛn ɛm la ji̱ kä jɛ bɛc. La wä jiɔ̱ŋ Kuoth gua̱n ɣöö ɛn cäŋ in bi li̱w ŋa̱k ɛ nhiam. Aleluya. Kɛ mi ci cäŋ lieth cɛ ji̱ ŋak rɛy läni ku tin ti thi̱n ci guut cɛ ben kä ji̱. Kɛ bi luk in jɔak in ca rial ɛ kui̱ nɛɛni tin ji̱ dueeri bɛ ji̱ ben ŋak. Kɛ ci lia̱a̱n cɛ ji̱ ŋak rɛy läni. Aleluya. Kä buŋi te rin mi ca lar kuɛ la cio̱k 9. Bäth 11 ɣöö cuɔ̱ŋ wä rɛw ca rin lar mi. Ca wä nɛnɛ cikɛ nɛy tin wur ɛlɔ̱ŋ la jiäk kɛ ŋuc wur ɛtɔ. Kä cikɛ nɛy tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m la jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱r tɔ. Kä cikɛ nɛy tin pɛl kɛn tin la jiäk kɛ ti gɔw duundɛ la cuŋ ni baŋ. Kä ram mi mɔ. Aleluya. Amen. Cɛ kulɛ nyɔk la gua̱n kɛ ɣöö thil ram mi ŋäc cäŋ liɛthɛ. La pärɛ ni naath kä ɛn cäŋ jiäkni nɔmɔ. Gua̱n ɣöö dee ram mi gɔaa dee rɛ kɛ thil ram mi ŋäc cäŋ liɛthɛ thil. Cäŋ thɔr cäŋ bä li̱w run nɛm cäŋ dee jiök rɛm bɛ cuɔ̱ŋ nyandun nɔŋ bä li̱w run. Kɛ cäŋ. Guäth in ci Kuoth rial kä kɛ cäŋ ni̱ni kä mɔ jathin. Kua̱cɛ min kualɛ go̱r kɔn diaal ɣöö nɛnɛ rɛy ni̱ni tin te kɔn thi̱n kɛ baŋ kä kɔn go̱r ci Kuoth kɔn moc baŋ. Mi ci Kuoth ji̱ ka̱m tëk ɛ baŋ kä ji̱. Baŋ kɛ ti ca la ŋa̱r kɛ ŋa̱r. Aleluya. Mi ci ŋa̱r kɛ baŋ ku thilɛ gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ la cop kɛn dɛɛ thi̱n. Cikɛ dee mi luɔ̱ŋ kɛ mi cop kɛn dɛɛ. Jiök Kuoth kɔn gua̱a̱n ɣöö nɛ riaŋ rɔ kɔn kɛ kui̱ kɔn nɛ dee kɔn ciaŋ cuŋ dee kɔn la̱t. Kɛ thil mi go̱r Kuoth kɛ kɔn go̱r kä kɛ ɣöö la̱t ciaŋ cuŋ ni kɛ kui̱ tɛɛk kɛ ram. Aleluya. Mi lät kɔn ci kɔn lät kɛ kui̱ gɔɔy kɔn. Mëë ci i̱ yop tɛɛdɛ ɣɔn. Cɛ Kuoth cɛ ben cɛ jiök gua̱a̱n ɣöö ɛn ɛ ram mi gua̱n cuŋ ni ŋu cuɔ̱cɛ nɔm. Ca jiök kɛn cuŋ tëë läri kɛn läri kɛ kɛ kui̱ gɔɔydɛ wan kui̱ gɔɔydu. Aleluya. Mi la ran cuŋ kui̱ gɔɔydɛ dee ran wur bum kui̱ kɔ dee mi gɔaa la nhiam kɔ kɛ kui̱ kɔ gɔaa kɛ ji̱. Kui̱ kɔn cäŋ bi ben kɛ lia̱a̱ ɛ number one. Kui̱ kɔn cäŋ bi ben kɛ Yecu Kritho kɛ cɛ la naath. Ɣöö rial rɔ̱kun kä kɛ kui̱ ɛn cäŋ bi ben kɛ ka̱ram. Jɛn bɛ ben ce̱tkɛ kuäär. Cɛ naath kul jiök gua̱a̱n ɣöö mi ŋäc ran cäŋ bi ben kɛ cuɛr. Dueelɛ dee rɔɔd rial kä dee rɔɔd guiir. Mi cuɛr mi dee luäŋ muni kä di rɔɔd guiir kɛ muni diaal kɛ kui̱ ko̱o̱r di riɛp a yiɛth kä dɔk kɛ muni ku. Cɛ duel lu cɛ dee lu to̱r. Aleluya. Amen, aleluya. Amen. Ɣöö gua̱a̱n ɣöö dee kɔn rɔ kɔn rialikä kɛ ɣöö kui̱ kɔn cäŋ liɛthdan. Ɛn ɛmɛ ci nɛy ti ŋuan. Especially kɔn nɛy ti la ŋuɛn te ri̱n mi la mal kɔn ɛ use. Dɔ̱ŋ ci raan kɔn lar bä. La lar kɛ jɛ life is short. Let us enjoy it before it goes to an end. I̱ tëk kui̱ canɛ enjoy. Ɛŋu dee kän ni thok kiɛ kän ni ba. Aleluya. Amen. Riet ɛmɛ riet ŋuɛni mi ci wee wi̱i̱ ciek kä Facebook di riet life is short. Yes, life is short. Kɛ ɣöö tëk kui̱. Ca kulɛ naŋ kɛn ɣöö nɛ canɛ enjoy ɛŋu dee kän ni thuɔ̱k. Mi ŋäc naath ɛ gua̱n ɣöö bi tëk bɛ thuɔ̱k. Ɛŋu mi diri car mi diri tëk bi diri enjoy kɛn. Aleluya. Amen. Kɛ ɣöö mi go̱o̱ri jɛ gua̱n ɣöö bi nyin ɣöö a diaal bi ka̱ny nyin ko̱ kiɛ bi gɔɔy ɣöö a bi jek kɛɛliw. Diri ɛ yi̱k jek ce̱tkɛ nɔ duundɛ ɣöö ci Yecu cɛ na thiec. Cɛ wä dee gɔɔy da̱ŋ ŋu. Mi ci ɣɔw mɛ kɛɛliw cɛ kua̱r duŋdu. Aleluya. Amen. Kä ci tëkdu ciɛ ba nhiam kɔn. Mi ca ku enjoy in life kɛ ɣöö kui̱ yɛ kɛ ɣöö kɛ run ti kuɔr wi̱c jɛrɛw ri̱wdan kɔn ji̱ Africa ca kɛ cop. Ɛ kɛn jɛn dhiec ɛ bä ben jɛn bä däk mi ci di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci gua̱a̱n ɣöö dee ran ɛ thuk nhiam Kuɔth kɛ ɣöö der ji̱ lɛ ɣɔak rɛy run ti jɛn bä ŋuan ɛŋu di kɛ tëk. Aleluya. Amen. Kɛ ɣöö mi ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö tëk kä kui̱ yɛ. Ya. Cɛ ku cop lɔcdɛ tëk kui̱ yɛ. Mäni jɛn la jaŋ kä dual kɛ ɣöö jiäkä jɛ gua̱a̱n ɣöö kɛ ɣöö tëk kä kui̱ yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nä. Ɛ gua̱a̱th mi ni̱ni bi Kuoth ɛ bä ŋaak thi̱n. Kɛl ɛmɛ mi te wä car jɛ mɛ ka̱r ni ri̱t ɛ kɛl mi jam kɛ ɣöö bä ben nhiam Kuɔth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi te wä luaak Kuɔth la wa̱i̱ liŋ. Bi guut wa̱a̱ wëë piny. Mi wee ben bi nɛy tin ci dueeri bikɛ ciööc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn la jiäk rɔɔdɛ ciɛ ram mi gɔaa. Mi cä nɔmɔ ca liŋ la pen ɣän niɛn kɛ wäär cä niɛn mi ca liŋ nɔmɔ ɛ wäär. Mi ca lat kɛ gua̱a̱th wäär cä na niɛn. Kɛ la jiäk jɛ gua̱a̱n ɔ rɛy lön kä tin ta̱a̱ thi̱n ka̱n lɔc Kuɔth ka̱n ɣän ro̱ŋ. Mɛn mi cuɔ ji̱n ni jɛ gua̱n ɣöö bi ben nhiam Kuɔth. Kɛ mi wä Kuoth ben bɛ ŋa̱ŋ nhiam. Aleluya. Aleluya. Amen. Ɣöö naath go̱o̱r kä gɔɔy kɛn thil ram dee lar go̱o̱r ni jiääk thil. Go̱o̱r naath gɔɔy duundɛ ɣöö lät gɔɔy nyan kɛ naath kɛn. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛ nyan kɛ naath ɣöö diɛɛr naath kɛ tëkdiɛn. Mi ci raan diɛɛr tëkädɛ cɛ ka̱m Kuoth. Kɛ ɣöö min woc naath nhiam Kuɔth kä woc nɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jak kä ɣöö ca Kuoth Nhial ca bi pal kɛn ɛ diɛɛr ran kɛ ɣöö nɛnɛ ŋum bä jek ɛ kui̱ tëkädɛ. Aleluya. Mi ki̱ni min go̱o̱ri kɛ lɔcdu kiɛ min di̱t kɛ lɔcdu ni ɣöö diri jek in dee tek bi ca gɔaa. Mi ki̱ni ɛ ka̱m Kuoth kɛ nhiam. Bɛ ji̱ woc nhiam Kuɔth kɛ ɣöö bɛ jek gɔaa ni nyin Kuɔth la jäny ki. Nyin Kuɔth cikɛ jäny nɛ Kuɔth. Aleluya. Nyin Kuɔth cikɛ jäny. Kɛ diw na bɛ la jäny kɛ jɛ lar kɛ jɛ gua̱n ɣöö tëk kui̱ yɛ can enjoy. Ca ilɛ enjoy kɛ dup ti gɔw ti dee lɔc Kuɔth dee jakä tɛth. Ba enjoy kɛ tin diaal tin na̱k ni na. Kɛ mi lɛ ran duer ɛ näk na. Aleluya. Amen. Ba enjoy kɛ kui̱ kɛ wi̱i̱ lɛ nɛn ni kɔŋ ka̱m raar mi dɔ̱ŋ ti kɛ wuɔ. Ba enjoy bä kɛ ti ŋuan ma thuani. Ba enjoy kɛ tëk kua enjoy. But guan ɣöö mi kui̱ tëk du enjoy nhiam Kuɔth ɛ jɛn tëk in go̱o̱r Kuoth. Dee nyin ku diaal dee kɛ rɔ̱kiɛn go̱o̱r in nyin. Aleluya. Amen. Mi la ji̱ raan nyin kɛ dɔ̱ŋ cikɛ gɔw ga̱ŋ kɛ ga̱ŋ kɛ ɣöö kɛnɛ tëk dee kɛnɛ lany Kuoth ɛ gua̱n. Mi ŋäth yɛ gua̱n ɣöö tëk du kɛl nyin ku diaal cär ku diaal puɔ̱ny du kɛl liw. Amäni ja̱l wu ɛ duŋ Kuɔth. Why not? Cikɛ dee gɔw di. Aleluya. Kɛ kui̱ kɔn cäŋ in bi lia̱a̱ ran kɔn mam kɛ jɛ. A kɔn ci enjoy ga kɛ dup ti ca rɔ kiɛm. Ce̱tkɛ nɛy tin la lar kɛ riet ɛmɔ. Ŋa̱th jɛ gua̱n ɔ rɔm kä ran ɛmɔ lar kä yɛ dun ɣöö la kɔn ran lä duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ kɛ dee ni mi wä kɛ ko̱r. La lar kɛ rɔ̱kiɛn ɣöö la jiök kɛ rɔ̱kiɛn gua̱n ɣöö nɛ mi wɛ tenɛ banɛ lɛl. Jɛn ku la tekɛ riet kä ɣöö ɛ ca isap ca duec. Lo̱k ɣöö ba lar ca rɔ̱kiɛn ban. Aleluya. Amen. Kɛ ɣöö ca lar rɔ̱kiɛn mi wɛ bɛc ban rɔ̱ kɔn bar mäthin. Kä mi wɛ tenɛ banɛ nɛmɛ lɛl ni. La riɛm kɛ ca̱p ko̱r kä ŋot kän kɛ ni wä ko̱r. Kä kɔn dee ni ti cuŋ kɛ kui̱ Kritho ce̱tkɛ min ca lar kä buk Timothi in rɛwdɛ. Ku la ciök 2 bäth 15. Kä kɔn dee ni. Mi kɛ kɔn dee ni ban rɔ kɔn lar ca̱p diaal tin banɛ tiam kɛ gua̱n tɛ̈r. Kɛ gua̱n jiäkni go̱nyɛ kɛ kui̱ kɛ thil ram mi dee Kuoth dee lɔcdɛ derɛ tɛth. Thil ram mi dee lɔc Kuɔth dee jɛ tɛth rɛy tëk kɛ nɛn diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in go̱ny kɛ gua̱n jiäkni nɔmɔ. Duundɛ kä kɔn kɛ canɛ waŋ canɛ jɛ nɛn kɔn nɛn kɔn. Nɛn kɔn min lät gua̱n jiäkni jɛ kä ŋäc kɔn min go̱o̱r lätni jɛ. Kɛ min lät ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ kɔn ba. Kä ba bɛ kɔn ɣöö bi Kuoth wä gak kɛ kɔn banɛ guɛ̈r kɛ gua̱n tɛ̈r. Banɛ jiök i̱ kac ji̱. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ɣöö kä buk ɛmɛ ca ri̱t mi gua̱a̱ nyɔk ɛ la̱r. Kä jɛn buk ŋi̱i̱c ɛ kɛl ɔ. Cio̱k 11 bäth 4 ɛ wä cuɔ̱ŋ kä 10. Ca ri̱t lar a lɔcdu tɛth ŋuɛ̈t du lo̱ŋ ŋuɛ̈t. Lätni ni mi nhɔk lɔcdu jɛ mɔ. Kä guic waŋ mi jɛ. Duundɛ ɣöö ŋäcni jɛ ɛn ɣöö bi Kuoth ji̱ bi luk kɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Aleluya. La naath a lar ɛ ɣöö Kuoth ɛŋu mi ram mi bumbum cä kɛ thiec ca thiec kä logic dɔ̱ŋ cia kɔn jɛ. Ɛŋu mi päl ɛ gua̱n jiäkni ɣöö bɛ te thi̱n. La Kuoth tëë cär kɛ raan. Kuoth tɛkɛ riet in jɔak. Aleluya. Riet ɛmɛ ca lar guäth ɛmɛ lätni mi nhɔk lɔcdu jɛ mɔ kä guic waŋdu jɛ kä tɛth lɔcdu kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ŋäcni jɛ bi Kuoth ji̱ bi luk kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ŋuɛ̈t mi go̱o̱r ɣöö bi gɔaa nhiam Kuɔth. Ɛŋu mi derɛ car bi Kuoth bi luk kɛ jɛ. Kä kɔn diaal kɛ ram mi go̱o̱r jɛ bi tëkdɛ bɛ ben gɔaa nhiam Kuɔth. Ci dee la̱t ni min tɛth lɔcdu kä dɔ̱ŋ lo̱k kɛ lɔc Kuɔth. Ɛ dee Kuoth ji̱ bi luk kä mi jiɛɛn. Gua̱n ɣöö dee Kuoth ji̱ bi luɔ̱k kä ɣöö ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ji̱ Kuoth naŋ rɛy tëkä. Kɛ jɛn la yɛn dan. Ɛ jɛn pal kɛ Kuoth nɛmɛ. Aleluya. Kɛ ci Kuoth lar kɔan go̱r ciaŋ kuäär Kuɔth in cuŋ kɛ baŋ ti̱ti̱ diaal ma diɛ. Nɛy ti ŋuan kɛn ca Kuoth pal kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bi raan ria̱ŋ jek. La tok raan ɛ ɣöö nɛnɛ go̱r raan ɛ gua̱n ɣöö bi raan ka̱n tɛɛk ɛ bɛ jek kɛ ɣöö jɛn la yɛn Christian ni diaal. Kɛ ɣöö ci Christian ni ca jek rɛy doctrine Bible ɣöö nɛnɛ tɔ̱ kɛ tëk rɛwdɛ. La raan kua jek ɣöö tëk rɛwdɛ nɔmɔ cɛ bi pa̱k thi̱n. Ɛ jɛn pal kɛ naath. Kä mi jɛ la gööl. Ti ti ŋuan tin ci ca rɔ kiɛ la̱th ka̱m mi nɔmɔ kɛ kui̱ kɛ pen kɛ ji̱ cɔk kä gööl. Kä kɔn diaal dɔ̱ŋ ci raan ŋa̱r kur kä kɔn ɣɔn. Gööl ci la tok ni jɛ ni kui̱dun biɛ nööŋ thil ram mi gɔw ji̱ ka̱m mi nɔmɔ biɛ wä la̱th. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. La tɛk nɛy ti ŋuan ti gɔ̱a̱r kɛ ji̱ kɛn bi kulɛ kööl, bi kööl, bi kööl, bi kööl kɛ ca̱a̱p. Tin ci rial kä tin bi thöm ni kööl. Amen. Mi cɛ cop. Mi cɛ cop bi lɔcdu bɛ tɛɛt bi raw kä bi ŋueen kɛ ɣöö ci nɛy tɔ̱ ci kɛ däk. Aleluya. Mi kööl in lät kɔn rɛy Christianity kä mi ka̱n tekä di wiɛn a tɛk di ca na dee gɔl. Aleluya. Amen. Te ŋuak thi̱n ti ba naath gɔ̱a̱r ɛ kɛn duundɛ ɣöö kɛn ti gɔ̱a̱r kɛ naath ɔ ji̱n bi tekɛ ca̱a̱p wurä ti bi leny ni kɛn. Bi tekɛ ca̱a̱p ko̱ŋä kä ca̱a̱p tɔ̱ cikɛ bi jek ɛ pɛl wecdu. Bikɛ jek kɛn amɛn. Aleluya. Amen. Cikɛ dee jek baaŋ ɛn ɣöö bi gua̱n jiäkni biɛ luäŋ ɛ puɔ̱t, gua̱n jiäkni thil ram puɔ̱t jɛ. Puɔ̱t ram ci tëkdɛ cɛ lath rɛy rieen ɛ Kuɔth kä cɛ tëkdɛ cɛ ka̱m Yecu Kritho kɛ thuɔ̱k. A jɛ ram min dual gua̱n jiäkni kɛ jɛ nɛmɛ ci gua̱n jiäkni cɛ dual kɛ pal. Yecu Kritho duŋ mi dual gua̱n jiäkni kɛ pal ni ci gua̱n jiäkni cɛ dee wä kä jɛ. Gua̱n jiäkni dual kɛ riet Kuɔth. Yecu tɛ pal kɛ ni̱n ni jɛn ŋuan. Ci gua̱n jiäkni cɛ ɣɔn ɣöö dee Yecu dee rɔ mɛn yɛn rɛy pal ɣɔn tek ni̱n jɛn ŋuan ɛ fasting. Ɛ pal mi leth leth ɛnɔ. Mi dual gua̱n jiäkni kɛ pal derɛ dual kɛ Yecu Kritho in cäŋ ɛ cɛ dee ɣɔn. Mëë wä gua̱n jiäkni joc ɛ ɣöö mi tɛ riet mi cɛ lar rɛy riet ni Kuɔth kɛ ɣöö tëë lät ɛ Yecu la lär kɛ Yecu rɛy riet ni Kuɔth ba nyɔk ɛ luɔc rɛy riet ni Kuɔth bä. Kɛ ɣöö kui̱ riet Kuɔth tin tekɛ jɛ ɛn gua̱n jiäkni la wi̱cdɛ kɔakä thuɔ̱k. Bɛ ji̱ Kuoth päl ɛ ɣɔn. Aleluya. Amen. Ɣöö mi go̱o̱r kɔn ɛ gua̱a̱r mi bi tëkdan bɛ gua̱a̱r nhiam Kuɔth. Tin go̱o̱r kɔn ɛ tin nɔk kɔn kɛ kɛ wäŋ kɔn. Amäni lɔcdan. Gua̱a̱r ni ɣöö dee ka ti tɛth lɔc Kuɔth. Kɛ ɣöö run dee Kuoth kɔn bi luk ɛ ciɛŋ ni cuŋni. Aleluya. Amen. Dee Kuoth kɔn bi luk ɛ ciɛŋ ni cuŋni kä derɛ kɔn reward kɛ min tɛth lɔc. Kɛ reward Kuɔth ɛ ɣöö bɛ tëk bɛ ka̱m nɛy tin ca tëk go̱o̱r kɛ. Bɛ mal bɛ ka̱m nɛy tin go̱o̱r kɛ mal. Gua̱a̱r ɣöö nɛ ɛn mal in go̱o̱r kɔn kä tok kɔn kɛ mi go̱o̱r kɔn wi̱i̱ kɔn ciaŋ ni wa mal a bee. Gua̱a̱r run dee lɔcdan ɔ tɛth. Leny ni ta̱a̱mɛ. Aleluya. Amen. Kä cio̱k 12 kä 15 lat kɔn ɛ. Cɛ riet lar bä. Ɛ riet ɛmɛ cɛ lar gua̱a̱r ɔ car cäkdu guäth in ŋot kɛ ŋuɛ̈t. Ɛ kän nirɛ kä kän ŋi̱n ɛ ben. Ŋäc Kuoth ɛ ɣöö ni̱n tin bi la niri kä tin cɔl Kuoth yɛ niri kä kä raan kɛ ni̱n dɔŋä. Kɛ mi ki̱n mi gɔaa luäŋ kɛ läni rɛy ŋuɛɛt kädu. Ciɛ dee wä luäŋ kɛ guäth in ci däk run jɛn bä. Aleluya. Kä kɔn gɔ̱r kɔn nɔmɔ kɔn ŋuɛ̈ni ti tiani. Kɛ ɣöö run bi dɔŋdan bɛ kɔn wä ŋa̱k kɛ canɛ gɔy canɛ kɛ la̱t kɛ kui̱ gɔ̱r min gɔ̱r kɔn. Thil ram mi dee gɔ̱a̱r tok tɛɛr run jɛn bä däk. I̱ kɛ tɛk i̱ cieŋ mi lor, cieŋ mi a cuny. Dee kɔn i̱ jek ram mɔ. Aleluya. Amen. Mi tɛɛr run jɛn bä däk. Ci lɛn ŋun jɛn kɛ mi bɛ na lät ikä. Ci bi ben i̱ gua̱th ba lät i̱ jɛ kä kɛ. Ci Kuoth cɛ riet ku lar gua̱a̱r ɔ car ɣä aŋot ɛ kän yɛn ɛ kän runkun ɛ kän ŋän i̱ cok kä niri kä. Ni̱n in bi dual kɛ ja̱l kɛ guici ti diaal ti tekɛ illusion kä ŋuani. Piny la guici ɛ bɛ lɛ tekɛ ma̱t bɛ lɛ tekɛ pöm jäl i̱ ce̱tkɛ yɔ̱ŋ kɔŋ kɛ ci dɔ̱ŋ cɛ ben. Kɛ ci wä ŋu cikɛ lɛn guic ɛ gua̱a̱. Kä rɛl ku bä cikɛ lɛn buɔ̱m ɛ gua̱a̱ diri mi dɔ̱ŋ mi di̱i̱t diri ɛ wä nööŋ gua̱n mi nan. Duundɛ guäth in ŋot kɛ buɔ̱m bi Kuoth Nhial biɛ yi̱k car kä biɛ jak kä kuäär tekädu. Biɛ lath rɛy lɔaacdu kɛ ɣöö bɛ nyin ku diaal ku lat ɛ jɛ. Aleluya. Amen. Kuoth leny mäni kɔn ka, mäni kɔn tin cɔl kɔn, mäni kɔn ni thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi cia mäth yɛn Kuoth la nyin ku diaal la kɔn lat ɛ jɛ. Ɛ cäŋ ti kɛ mäth mi gɔaa la läthi nyin ku bia kulɛ mat guäth in cia go̱o̱r bi mäth bikɛ ru. Aleluya. Duundɛ mi ci Kuoth ciɛ jak kä kuäär tekädu. Ɛn Kuoth la jak rɔ kä mäth bɛ nyin ku lat ji̱n puɔ̱nydu. Bi guɛɛri tet ku puɔ̱nydu kɛ tëk ram mi lät nyin ku kɛ riet in ci lar ni riet. Nɛnɛ jɛ ka mäth mi ŋuɛn ram ci cak cɛ ji̱ tɛth. Kä bɛ ji̱ lɛ jiök nɛnɛ bä ben cieŋ rɛydu ɛ bi la jäki. Kɛ te mi Kuoth jɛ kɔn. Kɛ mi jiök yɛ Kuoth no̱o̱ŋ ni yio̱w. Ɛn go̱o̱r yio̱w. Bɛ rial kä ce̱tkɛ ta̱a̱n ti thiecni kɛ bɛ kɛ no̱o̱ŋ ji̱. Aleluya. Kä Kuoth thil ram mi tek, thil ram mi la ri̱cdɛ kä kɔn diaal la kɔn a jäk. Jiök kɔn a Kuoth no̱o̱ŋ ni kɔn ɛmɛ bɛ no̱o̱ŋ kɔn ce̱tkɛ min go̱o̱r an. Kuoth gua̱t in go̱o̱r pual puany tämɛ rɛy tekädɛ. Pual puany bɛ ben. Kuoth go̱o̱r nɛmɛnɛ bɛ ben. Mäth mɔ mäth mi dee raan ɛ päl. Aleluya. Amen. Mi can mäth tämɛ run mi ci yio̱w thok dee mäth dan näk. Kiɛ mi ci thiecniku tin thiecni ɣä cikɛ ŋuan dee jiök wɛrɛ tɛɛr ram bä rɛ luäk. Puɔ̱nydu ɛ lɛl lɛ liɛm. Kän Kuoth mɛn wee nɔ kɛ cäŋ kɛl i̱ li̱mni bä ji̱ lɛ luäk kɛ juɔk mi a ben. Mi canɛ thiec kɔn diaal kɔn i̱ te luaak ti kä kɛ kɔn män ni Kuɔth ɛ thuɔ̱k. No̱o̱ŋ min go̱o̱r kɔn kɔn diaal kɛ. Kua yio̱w ti go̱o̱r kɔn ɛ bɛ kɛ dääk kä kɔn kɔn diaal bikɛ ro̱ŋ ce̱tkɛ ta̱a̱n go̱o̱r kɔn. Aleluya. Amen. Ɛ määth Kuɔth ɛnɔ. Gua̱a̱r ŋot dee kɔn määth kɛ Kuoth Nhial kam mi ŋot kɔn kɛ buɔ̱m. Kɛ mi ŋot kɛ buɔ̱m ɛ jɛn gua̱th in guic Kuɔth ni ji̱ thi̱n. Ci Nuääri riet mi gɔaa mi ca lar kɛn mi la nhɔkä. La wec rɔm ŋuɛt cop. Amäni Kuoth bä kä kuäär ɛ tɛk ɣöö wec la rɔm ŋuɛt cop. Wut mi cɔalɛ Nehemia kä Nehemia cop 2. Mëë cɛ liŋ gua̱a̱r ŋot ci do̱r Israel cɛ jiääk. Ci thieenikɛ diaal cikɛ tɛɛk kä cikɛ jiääk kɛn diaal. Cuɛ ŋa̱c gua̱a̱r ɔ jɛn ŋuɛ̈t ɛn bi wec ɛmɔ bɛ wä jakä gua̱a̱r. Cu dee nhial cuɛ tëkdɛ cuɛ päl kɛ ɣöö bɛ la̱th rɔɔdɛ rɛy palä kɛ kui̱ do̱r Israel ɛ ŋuɛ̈t. Aleluya. Yecu rɛy minister kädɛ kɛ liw ɛ ŋuɛ̈t. Ram in go̱o̱r Kuoth ɛ gua̱a̱r ɔ bi kuäärɛ bi jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ go̱o̱r ni ŋuɛ̈t mi ce̱tkɛ kɔn iti. Aleluya. Aleluya. Amen. Kä ram in guic waŋ Kuɔth Nhial ɛ jɛn i̱ ciaŋ ɛ ŋuɛ̈t. Kɛ ɣöö mi ci dɔ̱ŋ wä Kuoth ji̱ lɛl ŋu. Kä mi ji̱n dua̱a̱ŋ mi maar kɛ Kuoth Nhial bia maar piny in guäth mɔ yɛ naŋ rɛw kɛ ɣöö ci maarun cɛ bi lɛ da̱k. Duundɛ ɛn maar maar kɛ yɛ ciɛ bi luäŋ kɛ no̱o̱ŋ nɛy ti tekä dɛpɛr ta̱a̱ guur ce̱tkɛ mëë ci mäthani Peter cɛ kul wä. Mi dua̱a̱ŋ mi te run jɛn mi dee kɛ nɛy tɛɛdɛ ɣɔn. Aleluya. Amen. Kɛ ɣöö ŋa̱t cɛ ja̱l cɛ luäŋ cɛ ɣɔn ɣöö nɛnɛ bɛ mi gɔaa bɛ no̱o̱ŋ nɛy ti. Amäni kɔn bä jɛn go̱o̱r kɔn. Canɛ bok ɛmɛ canɛ kuɛn. Bok Amos. La cio̱k 5 bäth 14 wä cuɔ̱ŋ kä 17. Te rin mi ca lar thi̱n go̱o̱r yɛ banɛ lui̱. Cio̱k 5 bäth 14. Go̱r ni mi gɔaa ci ma mi jiɛk. Ca wä go̱r ni mi gɔaa ci ma mi jiɛk. Derɛ cu tëk. Kɛ ɣöö derɛ cu tëk. Kä inɔ ni Kuoth Nhial la rui̱ yɔa yɛ ka̱m ti. Bäth 15. Ca wä dɔk mi la duer. Kä ŋɔak ni mi gɔaa. Aleluya. Aleluya. Amen. Kuoth ɛmɛ ɛn riet ɛmɛ nyuth kɔn ɣöö ɛn gɔɔy go̱o̱r ni jɛ kɛ tet. Mi go̱o̱r raan ɣöö bɛ gɔaa ci gɔɔy cɛ lɛ ma̱a̱k ɛn mi ciɛ ma̱a̱k. Aleluya. Amen. Mi tɛ gua̱th mi go̱o̱ri gua̱th nɛnɛ bi cop thi̱n kä bi gɔɔydu bɛ wä te thi̱n. Cia bänä jɛ la wäni ji̱n thi̱n. Guäth ɛmɛ ci Kuoth cɛ naath jiök gua̱n ɣöö kɛ rɛy gök ni Amos. Cɛ wee jiök naath go̱o̱rä ni mi gɔaa bia cu tëk. Jɔcɛ naath rɛy lätnikiɛn in jiäk täk rɛy lät. Ci Kuoth kul jiök ɣöö go̱o̱rä mi gɔaa kɛ ɣöö bia ku tëk. Mi go̱o̱r raan tëk bɛ mi gɔaa bɛ rialikä nhiam Kuɔth bɛ ku tëk kɛ ɣöö bi tëk bɛ ku la duŋdɛ. Aleluya. Amen. Ca wä lo̱k mi la duer. Rɛy riet in Kuɔth ca lar bi ɛn ɣöö duer ɛ to̱l ŋuɔ̱t in Kuɔth. Ca ku lo̱k mi la duer. Lo̱k ɛ to̱l ŋuɔ̱t in Kuɔth ni kɛɛliw. Kä yiath ɛn luk mi cuŋ cuŋ piny. Aleluya. Aleluya. Amen. Ɛn wal mi päl kɔn dueerä ci kɔn kɛ päl kɛ kui̱ kɛ bä Kuoth dueerä. Päl kɔn kɛ kui̱ kɛ banɛ bä nhiam kɔn. Aleluya. Amen. Kɔn nɛn rin mi ci Yecu la mëë ca jiök ɣɔn nɛnɛ ja̱a̱k ku ci rual ɛlɔ̱ŋ. Dil kɛ lɛ jiök dee kɛ biɛt. Cɛ kɛ jiök mi cikɛ biɛt. Dee päm mi di̱t dee kɛ rual. Aleluya. Amen. Jɔ̱ɔ̱n cɛ gaat Israel cɛ kɛ jiök kiɛ ji̱ Jews mëë lakɛ naath dhɔk kɛɛl Jɔ̱ɔ̱n. Cɛ kɛ jiök ŋam ci lar kɛ duec Kuɔth in bi pɛn. Cɛ wä mi cia rɔ kun ku ri̱tdä kuɛ lät i̱ gɔw la̱t ti ro̱ŋ kɛ riet wun kɛ rɔ dueer. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Go̱o̱r Kuoth ɛ gɔaa nɔnɔ nɛ rɛy tëëk kɛ dee raan mi gɔaa dee raan. Cɛ kɛ jiök cuɔrɛ lar gua̱n kɛ kɔn gaat Abraham ca nɛy dieth kɛ kä. Te Kuoth kɛ lua̱ŋ gɔ̱ derɛ Abraham moc kɛ gaat kɛ pääm ti̱ti̱. Nyuthɛ naath ɣöö ɛ cäŋ thil ram lät ciaŋ cuŋni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee Kuoth derɛ ŋot ɛ Kuoth. Aleluya. Amen. Ɛ cäŋ thil ram, ɛ cäŋ ci Kuoth ɛ ci jɛ pal. Kɛ pal kɔn Kuoth ɛ kui̱ gɔɔydan ni jɛn. Kɛ banɛ gɔw. Ɛ cäŋ ci kɔn Kuoth pal ɛ tämɛ canɛ päl ɛ Kuoth ŋot ɛ Kuoth. Dee rɔɔdɛ ta̱a̱ nɛy ti kɔn ɛ cäŋ ni päm dee kɛ jakä la kuem kɛ ni ciaŋ. Kɛ dee liak. Kɛ ma Kuoth ɛ dee liak kɛ jɛn ciaŋ. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Gua̱n ɔ dee kɔn, gɔaa dee kɔn ɔ go̱o̱r kä dee kɔn ku jakä duŋdan kɛ ɔ derɛ tekɛ kɔn ni ciaŋ. Dee lia̱a̱dan derɛ kɔn ŋak rɛy ciaŋ mi cuŋni. Dee guut wan bee dee kɔn ŋak rɛy ciaŋ mi cuŋni. Kɛ ɔ ca lar gua̱n ɔ kɛ cäŋ guut wa kä buk Mɛlɛki. Ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ la te lɔaac kɛnɛ tin ca ciaŋ cuŋni la. Bikɛ tuk cin kɛ kɔn yɔr kɛ rɔ̱diɛn nhiam. Aleluya. Amen. Duundɛ cik tuk baŋ duany kɛ wi̱c dueer kä piny ca lar nɔ riet Kuɔth. Gua̱n ɣöö ji̱n min ci ji̱ tuɔɔk ɛn tämɛ dɔ̱ŋ ri̱wdan tuɔɔk raanɛ tɛkɛ run ti tɔ̱ run bäkɛl. Tuɔɔk raanɛ kɛ kuɛɛrɛ tuɔɔk raanɛ cɛ di̱t. Run min cɔl Kuoth ji̱ thi̱n kɛ kɛ tɔ̱ ŋa̱c Kuoth luɔt in cɔl ji̱ kɛ kɛ run tɔ̱tɔ̱. Cɛ ji̱ cɔl ci kuɛn ɣän kin kuɛn ŋäc Kuoth luɔt in cɔl ji̱ rɛy run tin ti thi̱n. Aleluya. Duundɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ kä ciaŋ kɛl ɣöö nɛnɛ bi car mi la car Kuɔth. Bi ŋa̱c gua̱a̱r ɣöö mi ti kɛ gɔɔy ɛ ɣöö ti nhiam Kuɔth. Ci dee tekɛ gɔɔy mi ti kä ruaadɛ. Aleluya. Aleluya. Amen. Canɛ bok mi nyɔk kuën kä go̱o̱r jɛ bɛ la jɛn bok jɔak. Buk Mak, kuɛ la cɔw 3 verse 32. Thilɛ ram mi ŋäc cäŋ kiɛ thaak. Ca wä thil ram mi ŋäc cäŋ kiɛ thaak. Thilɛ ram mi ŋäc cäŋ ɛmɔ kiɛ thaak ɛmɔ. A cäŋ ni ja̱a̱k nhial. Ca wä cäŋ ni ja̱a̱k nhial bä kui̱ kɛn. Kiɛ gat. Ŋäcɛ ni Gua̱a̱r in te nhial kärɔa. Ɛ jɛn. Niɛkɛ rɔ kä ta̱yɛ jɛn kɛ kui̱ ɛn Gua̱a̱th benädɛ. Canɛ kuɔt riet ɛmɔ. Niɛkɛ rɔ̱kun kä ta̱yɛ jɛn. Kɛ kui̱ ɛn Gua̱a̱th benädɛ. Kɛ kui̱ ɛn Gua̱a̱th benädɛ. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ mi ci wut wä ja̱l. Mëë jɛ cäŋ cuɛ jɛn kɛ la̱th teni la̱a̱t nikɛ. Cuɛ ram ɛ ka̱m la̱tdɛ. Kä cuɛ ruac kɛ gääŋ thok rɛ̈ɛ̈k kɛ ɣöö bɛ guic a gɔaa. Kɛ kui̱c ɛmɔ ta̱yɛ jɛn kɛ ɣöö kuecɛ Gua̱a̱th ɛn bi ben kɛ gua̱n cieŋ. Ni ɛ thiaŋ kiɛ wädär kiɛ bakä kiɛ runwaŋ. Kä mi cɛ mal ben kä cɛ yɛ bi jek, kä cɛ yɛ bi jek ni. Kä mɛ ca lat yɛ mɛ, lat jɛ ni diaal i̱ ta̱yɛ jɛ na. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Riet ɛmɛ lar Kuäär ni Yecu Kritho ben ku kɔn a pal bi ciötdɛ. Kä jɛ ram lip kɔn bi ben. A jɛ lar riet ɛmɛ. Ɣöö cɛn ɛmɔ ku lo̱ŋ wun ala cɛɛt. Cɛ na jiök gua̱n ɣöö cɛn ram ŋäc cäŋ kiɛ thaak. Cɛ ku lo̱ ta̱yɛ jɛn. Ta̱yɛ jɛn. Kɛ ɣöö thil ram mi ŋäc cäŋ ɛmɛ, cäŋ ni ja̱a̱ŋ nhial kiɛ gat i̱ kui̱ kɛn. Aleluya. Amen. Kui̱ kɛn. Duundɛ ɣöö min ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kä min jiäkä ɛ ɣöö ɛn Yecu Kritho cɛ riet mi gɔaa lar ɛn ta̱a̱ rɛy gua̱a̱r kä te gua̱a̱r rɛy. Ci ɣöö kui̱c cäŋ ɛmɛ lo̱k ni ɣöö nɛnɛ bi naath bikɛ ŋa̱r kɛ mi la secret cieŋ nhial. Aleluya. Amen. Kɛ mi cɛ na jiök gua̱a̱r ɣöö nɛnɛ i̱ cäŋ bi ben kɛ 2025. Tin go̱o̱ri diri lat diri kɛ lat kɛ 2023. Diri kɛ lat kɛn diaal, kɛn diaal, kɛn diaal la di lɔcdu tɛn kɔw. La diri yɛ ɣɔn i̱ thuk lɔcdu. Aleluya. Amen. Mi cɛ pɛn 2024 diri jakä ran kɔ. Kuoth lo̱k ni ɣöö ba secret cieŋ nhial ba ŋa̱c kɛ ɣöö mi cɛ cäŋ cɛ lar gua̱a̱r ɣöö bä ben kɛ cäŋ ɛmɛnɛ. Dee naath dee kɛ ŋa̱c. Kuɛ naath ni jiök gua̱a̱r ɣöö nɛnɛ ta̱y jɛn ɛ. Cɛ na no̱o̱ŋ cɛ lo̱o̱n nɛ mi ca mi tɛkɛ ram mi la kuäär cieŋ kiɛ la gua̱n cieŋ cɛ la̱r kɛ cɛ kɛ ba̱ny cäŋ. Cɛ kam lät kiɛn cɛ la̱r cɛ kɛ jiök kɛ cäŋ bä ben ɛ. Ji̱n nyɛ wec in la thäär ɛmɛ a ba ji̱n nɛy diaal kä la ri̱eŋ. Kä ji̱n pur bɛl ɛmɛ cuali ŋakɛ ɛ kɛ jiäkä bɛl diaal ci thäär kɛ ji̱ kä pur. Aleluya. Amen. Kɛ bä i̱ bä ka̱m yio̱o̱kun kɛ cäŋ in bä bi jɛ ya yio̱o̱k tun cia ŋuan rɔ cia thuk la. Mi kän kɛ lɔ lät ɛŋu mi dee gua̱n cieŋ bɛ lar kɛ dee gua̱n cieŋ derɛ kɛc kɛ derɛ gaak kɛ mi ci ja̱a̱ŋ kɛ cik lɔ li̱w kɛ guɔth. Derɛ nyɛ wec tuk. Aleluya. Kä mi ci bɛl kɛ ca kɛ lɔ mac jol derɛ pur bɛl derɛ jiök guan ɔ ci lär jiäk. Amen. Duundɛ mi ci ram ɔ cɛ lɔr ti jɛn ɛ kiɛ cɛ lät i̱ ciaŋ. Kä min ca lar jɛ dee bi reward. Dee lɔc ram min ca ba̱ny min bäny jɛ lɛ derɛ bä tɛɛth. Dee reward kä min ca rial kä ni ba reward kɛ. Aleluya. Jiök Kuoth kɔn i̱ ta̱y jɛn kɛ kɔn lar. Jɛn a jiök kä mi cia ŋa̱c i̱ te in jɛn a cuɔr ti jɛn a ba. Wiaa lar nɛy di kɔn ŋuɔ̱t ta̱y jɛn a. Aleluya. Mi canɛ ŋa̱c in walɛ gua̱n wi̱i̱ Yecu Kritho bɛ luny jɔk kä go̱r nɛy ti la la̱r cuŋ. Canɛ mi biɛt kɛ jɛ banɛ wä nyɔl ɛ nam. Yecu Kritho bɛ luny jɔk. Go̱r nɛy ti la̱t kɛ ciaŋ cuŋ kɛ ɣöö bɛ kɛ ben kän. Lo̱k nɛy ti la̱t kɛ dueer kɛ ɣöö bɛ kɛ ben waŋ. Aleluya. Amen. Ɣöö a thil duer mi dääk kɔn ɛ duer mi tɔt kɛ duer mi di̱i̱t, duer diaal waŋ kɛ na. Cäŋ ni tiɛɛl tɔt ɛmɛ kɛnɛ lëër ku Kuoth kɛ compare kɛ kɛ. Aleluya. Amen. Kɛ a kɔ lar däŋ dee ran duer di̱t tɔt dee kɛ gup ma luäŋ kɛ päl. Duundɛ mi ti kɛ tiɛɛl kɛnɛ nyi̱r kɛ tin diaal in kɔŋ. Kɛn diaal pär Kuoth kɛ kɛ ɣöö jɛn mac in kɛl. Gua̱a̱n ɔ dee raan kɔc lɔc Kuɔth jek kam in ŋotdɛ kɛ ŋuɛ̈t. Dee raan cieŋ rɛy kɔc kɛ lɔc Kuɔth kɛ ɣöö jɛn in go̱o̱r Kuoth. Kä Ezekiel te nyuun mi ca nyuɔ̱th Ezekiel. Kä cio̱k 9 kuɛɛt a 6. Nyuuth mɔ ca nyuɔ̱th Ezekiel, ca nyuɔ̱th ta̱a̱n bi Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi däk kɛ. Cɛ na jiök gua̱a̱n ɔ ɣän cɛ wut. Ca nɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛn nhial. Kä cɛ wut mi tekɛ bi̱i̱ mi ca tak ɛ gua̱a̱ cɛ jiök gua̱a̱n ɔ ben jek wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ɔ däk. Aleluya. Amen. Ɛ jɛn i̱ cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛ jiök gua̱a̱n ɔ rial ɛ yio̱w köörun kä gua̱a̱ köör bia wi̱c muɔ̱ɔ̱n bia ɔ däk, bia näk. Bia nɛy diaal bia ɔ näk. Jɛn i̱ min ta̱a̱ guic i̱ cɛ kɛ jiök gua̱a̱n ɔ bia ɔ tok ni kɛ ni rɛy luaadä. Bia wä tok näk ni rɛy luaadä. Kä mi wä yɛn kɛ näk a thil ram päl yɛn kä a thil ram nyuth yɛn ɛ nhök rɛydiɛn. Cä jiök gua̱a̱n ɣöö ŋut kä ni na näk tɛk naath i̱ bia moc kɛ biɛl nɛy diaal ɛn ca ciaŋ cuŋni ca lat ɛ kɛn. Muɔcɛ kɛ kɛ biɛl. Duundɛ ɣöö mi wä yɛn a näk cuɔr nɛy ti tekɛ biɛl cuɔr kɛ guäär. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Kä bok Ɛpɛsɛs kuɛl a cio̱k kä 4 bä 30. Ca wee yiëë biɛl mi nyoth jɛ la kɔn gaat Kuɔth kɛ cäŋ mi. Jɔcɛ gua̱n ɔ ram mi cieŋ yiëë Kuɔth rɛydɛ. Ram mi cieŋ ciaŋ Kuɔth rɛydɛ. Kɛ cäŋ in bi Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ däk. Tɛɛ raar thi̱n. Aleluya. Amen. Nyuth Kuoth in nhök. Duundɛ ram mi ci ciaŋ dueeri cɛ la̱t. Gua̱n ram mi dueeri. Ɛ kui̱c jɛ ti lätdɛ kɛ dueer. Kɛ ɣöö mi dui̱r kɔn kɛ kɔr mi can ŋäc thuk jek in ca lar kä buk Ibru kuɛ la cio̱k 10 verse 26. Ca wä thilɛ ko̱ŋ mi di kɔn. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi di kɔn kɛ ɣöö thilɛ Yecu bi nyɔk li̱w kɛ kui̱ ran. Yecu cɛ li̱w kä kɛɛl, cɛ rɔɔd thop kä kɛɛl ɛ kui̱ dueer nɛn diaal. Ram mi ci ben nhiam Yecu cɛ ben rɛy riɛm Kritho ci lo̱ny ni wal. Thil riɛm mi nyɔk rɔɔd kɛ lo̱ny ɛ nyɔk mi ce̱tkɛ rim thäkdeet kɛnɛ rim ɣɔɔk tëë ran na̱k kɛ gaat Israel. Kɛ ɣöö kä buk Libai kɛ la cio̱k 10 bä kɛn ca wee gaat Israel mi cikɛ dueer la kɛn rim ɣɔɔk kɛn rim thäkdeet la kɛn gaat lo̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba dueerkiɛn ba päl. Mi ci dueer yɛn ɛ ji̱ gɔaa lo̱c ti thäkdeet mi gɔaa mi ci buth biɛ no̱o̱ŋ. Ba bɛ ŋot wi̱i̱ kä bo̱th pal kɛ ɣöö ba ji̱ kiɛt kɛ riɛm. Kɛ ɣöö bi riɛm bɛ päl dueer bɛ ji̱ nyuɔ̱th kä ji̱. Duundɛ ci Kuoth bi guic gua̱a̱n ɔ ɛn nɔmɔ tɛkɛ diw. Kä buk Ibru ca lar gua̱a̱n ɔ mi thil riɛm mi ci lo̱ny thilɛ päl dueer mi la riɛm Kritho. Ca kulɛ rim thäkdeet kɛnɛ rim ɣɔɔk tëë kɔn tɛkɛ diw. Duundɛ riɛm in ci bi lo̱ny kä Yecu Kritho lakɛ naath a thil diw. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Jɔc ram mi ci ben thi̱n ciɛ raan baaŋ, ram mi tekɛ ga̱a̱ŋ. Mi ci ben nhiam Kuɔth ci cuŋ kä ruaadu kä buk Di̱i̱t Ŋɛn a Pal cio̱k 34 bäth 7. Ca raa la puɔ̱t ji̱ a Kuoth Nhial gɛl nɛn ti luɔ̱th kɛ jɛ. Cɛ cuŋ baŋ ci ruac Kuɔth lar kä ɣöö bɛ kɛ kän. Aleluya. Amen. Te ti ŋuan thi̱n ti go̱o̱r kɛ näkdu. Ti ŋuan thi̱n go̱o̱r ɣöö di̱t cieŋ ala can. Ti ŋuan thi̱n tekɛ gɛkädu. Go̱o̱r ɣöö di̱t cieŋ ram mi thil luɔt rɛy tekä. Duundɛ cuŋ Kuoth kɛ kui̱du kɛ ɣöö gaŋɛ ji̱. Puɔ̱t ji̱ a Kuoth Nhial kɛ ɣöö gaŋɛ ji̱ kä tin diaal in jiäk tɔ̱. Haleluya. Amen. Gua̱n ɣöö di lɔc mäth mi Kuoth di yɛ te. Mäth mi gɔaa cä raan a päl pɛl. Cä raan a päl ruëëc guäth in ci rial nhial. Mi ci lia̱a̱ ben ci mäth cɛ ji̱ dee kɛ naŋ tëë kädɛ. I̱ kɛ wä nhɔk yɛ rɔ lɔ̱ŋ. Dee wi̱i̱ ni jɛn kä mer kɛ ca ji̱ dee jiɛc kɛ. Aleluya. Duundɛ mi ci Kuoth ɛ cɛ tiɛm kui̱ cäŋ ci li̱w. Kä la rɔ nyɔk kɛ tëk. Mëë ci Kuoth ɛ nhɔk gua̱a̱n ɛ bi Lazarus bɛ rɔɔdɛ jiɛc cäŋ ni mëë tɛk ni̱n ŋuan ci puɔ̱nydɛ cɛ ŋuan. Cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ mäth Kuoth. Aleluya. Amen. Kä ji̱ Kuoth ɛ Kuothdu. Cualɛ Kuoth Abraham. Ɛ Kuoth Isaac, Kuoth Jacob. Mi cɛ kua Kuoth yɛn, biɛ bɛ lar i̱ Kuoth Abraham. Aleluya. Amen. Kɛ kɛn kɛ naath ti ce̱tkɛ ji̱. Lar kɛ ni ciaŋ cuŋni kɛ bi maar Kuoth ɛ jɛn. Ŋun dee ji̱ kulɛ dhal. Thilɛ mi dɔ̱ŋ. Kɛ nɛn yɛn ciaŋ mɛ kɛ ci naath ɛ bac. Go̱o̱r naath ni nyin tɛth kä lɔaac yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A cäŋ ni naath tin ta̱a̱ rɔ̱kiɛn cɔl i̱ man of God. Kɛ ci ciöt ben mi kun a ɣɔam ɛtɔm mi ci do̱n wär kɛn cɛ jɛ mɛn. Man of God. Yes, ciöt ɛmɔ kɛ drive ni ciöt kɛ la. Duno ta̱a̱n ca ben käm ni jɛ naath. Ka cäŋ ciöt ɛmɔ go̱o̱r jɛ dee na run away thin. Aleluya. Amen. Kɛ kä buk Jɔ̱ɔ̱n te rin ca lar. Ca wä ni diaal lat kɛ ciaŋ cuŋni. Bakɛ cɔl i̱ gaat Kuɔth. Aleluya. Amen. Mi ci wuni Kuɔth cikɛ jiɛk gua̱a̱n wä di̱t ɛ ben bi ciöt in cɔal i̱ gat Kuɔth. Kɛ mi ci ciaŋ cuŋni Kuɔth lat di̱t la gat Kuɔth.